Welcome to today Fresh Manna. God-fearing midwives, Exodus 1:8-22. Then one new king wey no know Joseph come dey rule Egypt. So the king come tell him people, "Make una see o, Israel people dem don plenty well well, dem don strong pass us. Make we handle dem with sense. If not, dem go dey plenty more more. And if war come happen now, dem go join our enemy fight us. Dem go come comot from our land." So dem come dey suffer and punish Israel people. Na Israel people build Pithom and Raamses as a place wey Pharaoh go dey keep things put. But even as Egypt people dey oppress Israel people reach, dem still dey plenty more and more for the land, and Egypt people come dey fear dem well well. So dem come dey punish Israel people anyhow. Egypt people make life tire Israel people with the kind of hard work wey dem dey put with dem, with mortar and stones and the hard work wey dey for field. The king wey dey rule Egypt come tell Shiphrah and Puah, wey be the Hebrew nurse, say, "Anytime wey una dey help the Hebrew women wey wan born pikin born, make una say the boy pikin don die, make una come kill am. But if na girl, make una no kill am." But the nurse dem fear God well well, and dem no gree do wetin the king tell dem to do, so dem no come gree kill the boys. Now the king come call the nurse dem, come ask dem say, "Na why una dey do this kind thing? Why una no kill the boys dem?" The nurse dem come answer Pharaoh, "Hebrew women no be like Egypt women at all. Dem strong well well, and before we go even reach dem, dem don born finish." So God come favour the nurses dem, and Israel people come dey plenty and strong. Because the nurse dem dey fear God, Oga God come give dem their own family. So Pharaoh command people say, "Make una go kill any boy wey dem just born, come throw dem inside River Nile, but make una leave all the girls dem alone." You dey fear God? The God-fearing midwives wey dey this story so na Shiphrah and Puah, wey show strong courage when wahala full ground for Israel for Egypt. When Pharaoh talk, come tell dem say make dem go kill the Hebrew baby boys dem, dem no gree. Dem fear God pass Pharaoh. To fear God mean say you value wetin God talk pass wetin man talk. Dem choose to save life even when e fit bring problem for dem body. We fit hide wetin we dey do from people o, but nothing dey hide from God eye. Yet, e be like say we no dey fear God reach to stop things wey dey be say e dey offend Holy Spirit, dey hurt people, or dey break God law. If we no get God teaching, we go miss road, as Psalm 86 verse 11 tell us. If we no get the fear and wisdom wey dey come from God, we go dey waka for wrong road. Some people wey dey call themselves Christian, but if dem be midwife and like this woman be that time, dem fit follow Pharaoh word, dem fit kill innocent children. People dey wey dey thief, from small change to big money, na still stealing be that. If dem dey insult, bully, or treat your colleague bad for work, how you dey respond? You dey help? You dey close your eyes, or you dey join dem? Some things no be straight bad things o, but for God side, e no pure. You know say you no dey good, but you fit still do am because say everybody dey do am. E no dey hurt anybody, na so you go think, or I no want to lose my job. Bible talk say God dey close to people wey dey fear am for Psalm 25 verse 14. He go only sanctify wetin be truth for him own word, as he tell us for John 17:17. E mean say God don separate us from worldly, fleshly, or common things to make us dey devoted to am well well. For Luke 12:5, the fear of God na for people wey no believe say fear dey, but dem dey fear the judgment and everlasting death wey dey separate them from God. But for believers, the fear of God na respect and awe. The fear wey believers dem suppose to get na reverence for God. Hebrew 12:28-29 explain am. Na this fear na im dey push us to make us surrender to our Creator God. Na this fear dey make us different from other people. So when we no dey just dey follow the crowd anyhow to do anything, whether good or bad. Na the same fear go make us live like Proverbs 19:23 talk. True true, God bless the midwives dem, as he tell us for verse 20. Some people fit say the midwives dem lie sha, but na fear and wisdom wey dem give God na im make dem do wetin dem do, and e dey right. When dem don need to choose between fearing God or obeying Pharaoh, dem choose God. How about you? When you need to choose between pleasing people and obeying God, how you go do am? Many things dey dey wey we dey fear. We dey fear crime, accident, storm, virus, weapon, wicked people, terrorists, earthquake, demon, even Satan. But many people no fear God. If all the choices wey dey show na bad one, still follow the one wey go give God glory, use wisdom. To fear God mean say you go respect am, obey am, accept im discipline, and worship am with awe. If you truly fear God, you go love and obey am. You no go lack wetin you need, either spiritual or physical, as Psalm 35 verse 9 tell us. Bible talk say in all your ways make you acknowledge am for Proverbs 3:6. For everything, begin and end your work with fear of God. Fear God pass as the midwives dem fear Pharaoh, because dem sabi say God power big pass anybody own. What about you? Make you come answer this reflection question. How you dey feel pressure before you dey do wetin follow your belief, and how you dey take handle am? Wetin dey motivate you to do am that time? How you dey take show fear of God for your daily life, especially when e mean say you go need courage to go against authority? You fit remember any time wey you don see or take stand for justice or life, no matter the cost? Wetin you fit do to support and protect people wey be say dem dey vulnerable around you, even when e hard for you to do am? Make your prayer come be: Big and righteous Papa, make I remember say your reward big pass anything wey man go fit give me, whether good or bad. Give me the courage to take know say when I need am, I need to do something right, make I do am in Jesus' name. Amen. We invite una to prayerfully consider to partner with us to continue to touch life with this gospel. Una fit support this ministry by sharing this message for una platforms and with una contact to spread the word. Or una fit sow a financial seed to help us continue the work of the ministry and to reach more people for Christ. Follow us na Fresh Manna channel dem for Telegram, na Fresh M Devo, for WhatsApp, na Fresh Manna channel. Or una fit email us for twowomenoflight@outlook.com. Your partnership dey make difference. So together, we fit impact life for God kingdom. We appreciate una generosity and una support. Una do.